y scraperas, bienvenidos de nuevo a mi canal. Vamos con la segunda parte del fotofolio que dejamos el miércoles a medias. Acordaros que tenemos la estructura externa ya hecha y abriéndolo tenemos toda la estructura de los laterales, ¿vale? Del lateral este que se abre, el lateral izquierdo, y de este lateral derecho. ¿Vale? Todo este desplegable ya lo tenemos hecho. Vamos con esta parte del centro, ¿vale? Que son las 3 hojas desplegables y la parte interior de nuestro fotofolio. Vamos a empezar ya, que no se nos haga el vídeo muy largo, y os enseño cómo lo termino. Y vamos a seguir con la parte central. La parte central la vamos a hacer por partes, ¿vale? Lo primero que vamos a hacer, esto lo voy a dejar aquí en el lateral, vamos a hacer la página número 1, que es la que va arriba del todo, ¿vale? Todo esto lo tendremos que montar al final. ¿Os acordáis de la tarjeta que hicimos el otro día? ¿Vale? Tarjeta pop-up. La vamos a utilizar. Voy a utilizar también, vamos a necesitar, lo primero, una cartulina de 7 pulgadas y cuarto que marcamos a 3 octavos y a 1 y 3 octavos por 5 y 7 octavos. ¿Vale? Esta irá a la derecha. Marcamos, doblamos las dobleces, las marcas, aquí. Y esto aquí. Y esto irá así, ¿vale? Se abrirá así. Todavía no vamos a pegar nada porque habrá que irlo pegando después. Entonces, en esta parte de delante vamos a colocar nuestra tarjeta pop-up, ¿vale? Pegamos. Y no le voy a poner fondo porque la tarjeta pop-up mola un montón. Entonces lo voy a dejar como está, ¿vale? La centramos todo lo posible. Y la dejamos bien pegada. Voy a marcar bien la parte de aquí. Y todo ahí bien pegado. Esto por un lado. En el lado contrario, un papel decorado de 5 y 3 cuartos por 5 y 3 cuartos, ¿vale? Es cuadrado. Esta parte pertenece a la portada, que por detrás viene decorada y es impresionante, es muy muy chula. Se me ha olvidado hacer una cosa, que es redondear las esquinas, ¿vale? Quiero redondear las esquinas. Y también de las cartulinas. Y he hecho un deslizable, ¿vale? He seguido el tuto de Marienne de M&M Petit Soupir. Os lo dejo por aquí arriba con un bolsillito y un tag de los de la colección. Y este lo voy a colocar un poquito aquí, ¿vale? Hay ciertas cosas de las que no os voy a hacer tuto, o os lo haré
algún día, pero no es necesario ahora mismo porque sería alargarlo por alargarlo cuando hay formas de saberlo. Y lo ponemos aquí, por ejemplo, ¿vale? Colocamos y mirad qué chulísimo queda. Bueno, es que no está seco del todo, entonces se mueve, pero, ¿vale? Queda muy muy chulo. ¿Vale? Lo dejo ahí. Y tenemos la primera página. Estoy mirando que se esté pegando bien, ¿vale? Y tenemos la primera página montada. Reservamos. Y vamos con la segunda. La segunda página, que es esta, se abrirá hacia la izquierda, ¿vale? Tengo aquí un montón de cosas, no os echéis las manos a la cabeza, ¿vale? Tranquilizaros que no es nada. Para esto necesitamos una cartulina de 7 pulgadas por 5 y 7 octavos. En el lado de 7 pulgadas marcamos a 3 octavos y a 1 y 1 octavo. Marcamos dobleces. Y esta página entonces se abrirá así, ¿vale? Hacia la izquierda. La otra se abría al contrario. Parte de fuera. Tenemos aquí un fondo, que es el que vamos a utilizar, que lo voy a poner así, de 5 y 3 cuartos por 5 y 3 cuartos, ¿vale? Los fondos son siempre de 5 y 3 cuartos por 5 y 3 cuartos. Redondeamos esquinas. Redondeamos esta también. Y pegamos. Y luego tengo una cartulina, que volvemos a lo de antes, voy a volver a daroslo en centímetros, porque es para la foto, ¿vale? Es una cartulina de 20 centímetros por 14, ¿de acuerdo? Una cartulina de las de base, de las de papel craft en este caso, que es el que estoy utilizando. Coloco ahí. Cartulina, ¿vale? De 20 por 20, digo de 20 por 14. Marcamos a 5 y a 15 y doblamos. Y en el centro de esta cartulina va un mismo trozo de decoración de 9,8 por 13,8 centímetros. ¿De acuerdo? Hacemos las esquinas. Que no tenéis esquineras, no pasa nada. Podéis hacer un trozo de papel y luego ya pegáis la foto cuando la tengáis. ¿Sabes? Que no... O dejarlo en craft y poner la foto pegada, o yo qué sé, o sea, hay un montón de opciones, ¿vale? Por eso no os preocupéis. La pegamos en el centro, ¿de acuerdo?
Y ahora en estos dos laterales tengo dos trozos del mismo papel, ¿vale? Que irán colocados ahí. No, mentira. Aquí les voy a poner el blanco para que haga contraste. Ahora os digo por qué. Aquí se me ha olvidado redondear las esquinas, yo y mis esquinas. Estos no os lo he dicho, pero son de 9,8. No, perdón, de 13,8 por 4,8, ¿vale? 13,8 por 4,8. Para que quede bien puesto. Esto va así. Y luego tengo aquí, ay, es que son buenísimos, unos brads de copitos de nieve. Con estos brads vamos a hacer el cierre de esta especie de armarito. Para eso vamos a hacer con un punzón, voy a por la base de corcho, mi base de corcho que es un tapón, ¿vale? No... Voy a coger el medio, que es aproximadamente aquí. Y cogemos el otro y lo ponemos enfrentado, ¿vale? Si esto va así, lo ponemos enfrentado. Así los dos caerán el agujero en el mismo sitio. Vamos a poner el agujero aquí. No lo pongáis muy cerca del borde. Y vamos a poner un brazo, ¿vale? Vamos a abrir un poco el agujero. Tengo aquí un trocito de cuerda roja. ¿Por qué roja? Porque me apetece. Colocamos aquí, colocamos el brad, vamos a quitar todo este jaleo que tengo aquí. Y abrimos el brazo. ¿Vale? Y este es un lado. Voy a pegar el hilito. Voy a poner aquí un poquito de pegamento. Y pegamos este a la puerta. A la cartulina, vamos. Que va aquí. Ahí.
y con el otro lado metemos el brad y lo vamos a abrir, pero lo vamos a abrir con un alicate, porque así vamos a hacer menos fuerza y vamos a dejar que baile ligeramente, ¿vale? No que se quede cerrado del todo. Ahora os explico. Ahora os lo enseño para que no... porque estaréis pensando, madre mía, esta la que está liando. Vale, ¿veis? Si lo abro con el alicate, no sé si se apreciará. ¿Ves que no se queda pegado? Bueno, pues eso es lo que estoy buscando, ¿vale? Que se quede un poquito abierto. Para que así la cuerda podamos enrollarla y no se nos vaya. Y queda para poder, ¿vale?, darle aquí la vuelta. Quizá me he pasado de rosca con... Voy a cortarlo un cacho. Y ahora ya esto ya colocado, lo pegamos en nuestra base. Parte trasera. Lo mismo. Una base. Que creo que elegí esta. De 5 3/4 por 5 3/4. Con las esquinas redondeadas. Esto iría así. No, esto iría así. Que se abre hacia la izquierda, ¿vale? Acordaros de cómo se abren las distintas hojas para que no os equivoquéis a la hora de colocar los adornos. Ahí. Tenemos la base. Y luego tengo aquí dos cartulinas, que en este caso son de 14 por 10, que he doblado a la mitad, quedándome de 7 por 10, ¿vale? Esto es para fotos pequeñitas, para ser exactamente para una foto de la mitad de la otra. Redondeamos esquinas. Y aquí tengo 3 trocitos, ¿vale? Que miden 6,8 por 9,8, que es la mitad de, o sea, lo que cabe en esta cartulina. Se me ha olvidado deciros, antes de que se pegue del todo, que aquí tenéis que meterle un lacito o algo, ¿vale? Vamos a ver.
un lacito o algo. Me encanta mi historia. Con la misma cuerda que hemos hecho, si consigo desatarle el nudo, ahora voy a poner un pegotito. Se me había olvidado por completo, ¿vale? Esta parte. Y metemos ahí debajo. ¿Vale? La antelina la dejamos por ahí. Ya tenemos uno montado. Lo vamos a pegar los vamos a pegar con los cierres encarados, ¿vale? Este cerrando a la derecha y me paso. Y ahora pegamos todos los trocitos. Y este va a cerrar hacia la izquierda, ¿vale? El otro hacia la derecha, este hacia la izquierda. Siempre pongo bases de metacrilato porque, bueno, me gusta que ese peso les ayuda a pegarse bien, ¿vale? Y ahora, en este lateral, bueno, antes de nada, voy a pegar esto a nuestra hoja. No pasa nada porque se monten, ¿vale? Ahí. Colocamos y nuestra cuerda va a ir pegada aquí. Muy bien, no se me ha ocurrido otra cosa que dejarlo de pie. Ahora, y pegamos la cuerda. Y ahora ya pegamos el cacharrito que nos falta. El papel para la foto que nos falta.
¿vale? Pegamos ahí bien. Y lo que hacemos es cortar pues a la medida que nosotros veamos, depende de lo que queramos, cómo queramos hacer el nudo. Yo voy a cortar poquito porque lo que voy a hacer va a ser un nudo, creo que me da para lazada. Vale, ¿vale? Así, informal. Y esta es la segunda hoja. Para la tercera página, ¿vale? Vamos a utilizar, tengo aquí ya todo recortado. Vamos a necesitar una cartulina de, este cordón, 6 3/4 de pulgada. Tengo la plegadera, vale, aquí. 6 3/4 de pulgada que vamos a marcar a 3 octavos y a 7 octavos de pulgada. Doblamos por las marcas. Y esta tercera hoja se abrirá hacia la derecha, ¿de acuerdo? Parte frontal de la hoja. Necesitamos un papel decorado de 5 3/4 por 5 3/4 que vamos a pegar aquí. Una cascada deslizable que ya tengo hecha, ¿vale? Que ahora cuando se pegue quedará bien montada. Que vamos a pegar aquí. Un bolsillo, que ahora os digo, y cartulinas. Vamos a ir por partes. Vamos primero a redondear esquinas. Las esquinas las redondeo en los fotofolios para que no se choquen unas con otras. Ya sabéis que las esquinas son de las cosas que más sufren en un álbum, en un fotofolio. Cuanto más redonditas estén, menos van a sufrir, menos se van a estropear y menos vais a tener que renovarlas, ¿vale? Menos vais a tener que hacer por cambiarlas o porque se hayan estropeado. La cascada deslizable os voy a dejar aquí arriba, donde las notitas, un tutorial para que la hagáis, ¿vale? Yo no tengo tutorial de cascada deslizable, pero hay varios por internet. Aquí arriba os voy a dejar el enlace. Ponemos y colocamos ahí. ¿Vale? Un poco en el bordecito. Y ahora vamos con el bolsillo. Para el bolsillo necesitamos una cartulina de 3 y 7 octavos que marcamos a 1/4, a 3 octavos, a 3 y medio y a 5 y a 3 y 5 octavos. ¿De acuerdo? Por 2 pulgadas y 3 octavos que vamos a marcar a 2 y a 2 y a 1 octavo. ¿Por qué? Porque queremos que el bolsillo tenga un poquito de fondo, ¿vale? No va a ser un bolsillo tan marcado. Entonces, marcamos las pestañas solamente hasta la primera línea. ¿Vale? ¿Veis? Hasta la línea primera con la que se topa la pestaña. Y luego, toda la parte del cuadradito pequeño se lo vamos a quitar. Ahí. Y ahí. Ahí. Y ahí. ¿Veis cómo queda?
meto la pestaña, quito el cuadradito pequeño y meto otra vez la pestaña, ¿vale? Y ahora ya doblamos por todos los pliegues. Y tenemos, haciéndolo bien, el bolsillo. Para pegar este bolsillo vamos a poner un poquito de pegamento en la esquinita y vamos a hacer la forma antes de pegarlo del todo. De esta forma será mucho más fácil y nos quedará perfectamente cuadrado, ¿vale? Voy a encenderos la luz porque no sé si veis bien lo que estoy haciendo. Ahí. ¿Vale? Y otro poquito en esta esquinita. Y volvemos a hacer la forma del sobre. Con la plegadera metemos en la esquina y presionamos. Y veis que el sobre queda con fondo. Este sobre, así como está, cogemos, esto se ha doblado un poco porque lo he apoyado mal, pegamento, ponemos en las solapas A mí ya sabéis que el pegamento de los sobres me gusta estirarlo, ¿vale? Y así me aseguro que no se me pega en sitios donde no se me tiene que pegar. Y colocamos aquí al ladito de la cascada. Y de esta forma, el sobre, veis, queda con hueco, ¿vale? ¿Por qué? Porque dentro del sobre va a ir esto. ¿Cómo he hecho esto? Son cuadrados de cartulina, ¿vale? Tengo aquí para terminarlo porque van a ir 5. 5 cuadrados de cartulina de 3 por 3 pulgadas, con esquinas redondeadas. 5 papeles decorados de 2/7 por 2/7. Le he hecho las rajitas de las fotos y le he puesto y le he redondeado las esquinas. Tenemos, voy a deciros más o menos, ¿vale? Es 1 pulgada de separación entre ellos y tengo unos cordoncitos que ya tengo recortados de aproximadamente 2 pulgadas, ¿vale? Ponemos en nuestra tabla de marcar uno al límite del 3, que es donde se va a quedar, otro empezando en el 4. Ahí ya tenemos nuestra separación. Ponemos un poquito de pegamento, un poquito en el centro, no lo pongáis muy al borde para que no se vea cuando pongáis el papel decorado. Y pegamos el cordón. Y al otro lado pegamos el que nos quedaba. ¿Vale? Y ahora ya encima de los cordones pegamos el papel decorado para que nos haga de sujeción y el cordón, por supuesto, no se vea. Y colocamos ahí. ¿Vale? Pasamos un poquito la plegadera
y dejamos bien pegado. Este será nuestro cordón de tiro. Para doblarlo, uno hacia adentro, otro hacia afuera, ¿vale? Y esto, así, va a ir metido en nuestro bolsillito. Queda bastante ajustadito, ¿vale? Porque estaba buscando eso, que quedara ajustadito para que no bailara ni se nos perdiera. Y entra así. Entonces, al sacarlo, ¿vale? Saldrá todo nuestra tira. ¿De acuerdo? Pues esta es la parte del frente de la hoja número 3. Aquí podéis ponerle un tirador, ese se lo pondré ahora cuando ya se seque toda la cascada y todo. Le pondré un tirador cuando ya decoremos la historia. Esta cara vamos a poner una base de 5 y 7 octavos por 5 y 7 octavos. Redondeamos esquinas. Para el bolsillo, una cartulina, de 6 y 5 octavos por 2 y 3 octavos. El lado largo marcamos a 3 octavos y a 6 y cuarto. El lado corto marcamos a 2 y 1 octavo. Y aquí hacemos las pestañas. Como este no tiene fondo, solamente es un corte en oblicuo. Estas pestañas las marcamos. Y es un bolsillo normal, lo que pasa que tiene solapas. Entonces va a ser un poquito más gordito. Y así podremos meter pues más fotos. Cuando tengamos las fotos, ahora van a ir con tres tags de la colección. Pero cuando tengamos todo hecho y ya tengamos las fotos, podremos meter fotos sin que se quede raro, ¿vale? Sin que tengamos problemas de espacio ni de fondo. Vale, ahora sí, ponemos nuestro sobre aquí abajo. ¿Vale? Y ahora ya pegamos las solapas laterales. ¿Veis? Ahora ya sí. Le damos un poquito de forma, tiende a doblarse un pelín por la humedad del taqui, ¿vale? No pasa nada. Ahí. Luego cuando esté seco le damos un poquito de forma y se acabó el problema. Y tenemos el sobre. Aquí podéis hacerlo sobre de biblioteca si os hubiera interesado, yo no quería hacérselo. Y le vamos a poner aquí, con este, le vamos a poner un trozo de decoración que mide nuestro sobre de aquí a aquí, si encuentro la regla, aquí, mide, hemos dicho, 5 y 5 octavos, ¿vale? 5 y 5 octavos por 2 y 1 octavo. Con lo cual, medirá 5 y medio, lo que necesitamos, 5 y medio por 2 pulgadas. ¿De acuerdo?
Esto mide 5,5. Perfecto. 2 pulgadas. Y 5,5. ¿Vale? Redondeamos la esquina esta que teníamos de fondo. Y esta es la tercera página que reservamos. ¿Vale? Ya tenemos aquí, esto irá así, ¿vale? Irá así, ¿vale? Entonces, esta abrirá hacia este lado, esta abrirá hacia este y esta abrirá hacia este. ¿De acuerdo? Y dejamos en reserva. Y ya por último, vamos a hacer nuestro fondo. Para el fondo, cartulina base 5,7/8 por 5,7/8. Un sobre que he hecho con la tabla de marcar de Martha Stewart, que tiene el triángulo, ¿vale? De 5,5 por 5,5. ¿Vale? De 5,5 por 5,5. Os dejo el link aquí para que sepáis hacer sobres con la tabla de marcar de Martha Stewart. Si por lo que sea tenéis la envelope o tenéis la 1, 2, 3, hacedlo con ello si os es más cómodo, ¿vale? Entonces este irá pegado aquí, que lo pegaremos al final. 2 cartulinas craft de fondo de 5,7/8 por 3,5/8, y en el lado de 3,5/8 marcamos a 3/8 y a 5/8, ¿vale? Y lo mismo en la siguiente. Y 2 papeles decorados de 2,7/8 por 5,3/4, que serán los que vayan aquí. ¿Qué vamos a hacer? Lo primero de todo, marcamos las dobleces de las cartulinas craft que hemos hecho. Y vamos a colocar, esto va a ir una pegada aquí arriba a la solapa, ahí, y otra pegada aquí debajo, ¿vale? Como veis, se montan un poquito, es a propósito. Ahora esto lo vamos a poner aquí y este lo vamos a poner aquí debajo. Y tenemos nuestro cierre. ¿Veis ahí? Bueno, tenemos esta base. El sobre va aquí dentro, este lo vamos a pegar al final del todo, ¿vale? Para poder hacer lo que vamos a hacer ahora. Esto irá así. Y ahora tenemos que empezar a pegar nuestras hojas, empezando por la de abajo del todo, ¿vale? Esta irá pegada en el borde de aquí.
Esta irá pegada en el borde de aquí. Y esta última irá pegada en este borde de aquí. Antes de pegar las hojas vamos a decorar con tiras estas partes gorditas para reforzar nuestra unión. Son cosas que pesan bastante y entonces vamos a necesitar. Esta mide 1 pulgada, una de 5 3/4 por 7 octavos, ¿vale? 5 3/4 por 5 octavos y esta última 5 3/4 por 3 octavos. Son tiras que para eso también podéis usar recortes que tengáis por ahí. Yo voy a utilizar este trozo y voy a cortar de alto 5 3/4 cortamos un trocito, no hace falta que sea mucho, y ahora primera de 7 octavos. Esta para el trozo de aquí grande. Segunda de 5 octavos. Para el trozo este medio, ¿vale? Y la última de 3 octavos para la página de abajo del todo. De esta forma reforzaremos un poquito las uniones estas. Le he pegado una leche al... Las uniones estas, ¿vale? Porque si no nos va a quedar un poco flojito. Aquí va el sobre, todavía no lo vamos a pegar. Se cierra aquí, así, así y así. Este es nuestra estructura del fotofolio. Ya tenemos el fotofolio, la parte central, como os he dicho, y vamos a colocarla en nuestro centro del fotofolio. Esto luego irá cerrado aquí e irá cerrado aquí. Y veis que queda un fotofolio así, muy chulo, muy gordito, muy de todo. Por esto no quería pegar el sobre. De esta forma podremos con la plegadera aplanar bien toda la cartulina. Y tenemos esto bien pegado. Y ya para terminar, pegamos el sobre. Le he puesto de cierre un imán
¿vale? Con una florecita así muy mona. Y tenemos nuestro sobre ya pegado. Cerramos. Y ahora, ¿qué nos falta? Pues ya solamente nos falta decorar el fotofolio. ¿Veis? Queda súper guay, queda súper chulo, súper grande, caben un montón de fotos. Pues para una foto de las navidades o para fotos, no sé, para hacer un regalo, para... Queda muy muy guay. Y con los dos pomponcitos estos me mola muchísimo el resultado. Voy a terminar de decorar, os lo enseño terminado y ahora no. Bueno chicos, pues ya tengo, como veis, el fotofolio terminado, decorado con las portadas puestas y todo. Os voy a decir un poquito qué es lo que he hecho. He puesto un título que venía en las tarjetitas, trae una hoja con tarjetitas, con trozos de papeles con frases y esas cosas, y entonces todos esos trozos los he utilizado para hacer las decoraciones. Copitos de nieve que he hecho con una troqueladora, que tengo aquí, que os la enseño. Es de Fiskars, ¿vale? Es un copito de nieve súper chiquitito que he colocado por la portada sin llegar a pegarlos del todo, ¿vale? Para que dé un poco de movimiento. Este le he puesto cartoncillo y estos son marcos de yeso dental. Tengo aquí varios que hice, tengo muchos moldes de marcos de yeso. Los tengo de yeso blanco y de yeso dental. Me apetecía que fuera un poquito rosado porque esta colección no tiene excesivo blanco a pesar de ser de invierno, ¿vale? ¿Veis? Tengo marcos también cuadrados, así muy chulos, pero este me venía muy bien en cuanto a tamaño. Le he puesto dentro un dibujito de la colección y le he puesto un cartoncillo para que quede un poco en relieve. Abrimos y esto es solamente la portada, la he dejado muy, muy sencillita, no quiero tampoco recargar en exceso porque es una portada y tampoco quiero tal. Le he puesto aquí una cerradura también de yeso dental para que dé el aspecto de puerta. Esta la he dejado como estaba, aquí en los tags ya les he puesto las puntillas con sus nuditos, le he puesto también algún copito de nieve de más, le he puesto el tirador a nuestra cascada deslizable con un gelet y el antelina. Aquí le he puesto una tarjeta de las que venían en la colección que he recortado un poquito porque era un poquito más grande, la he recortado para que me cuadrara en ese bolsillo. Queda muy chula, me encanta. Le he puesto aquí otro lacito también de yeso dental y a los tags les he puesto sus cuerditas para que... Este me ha quedado muy largo, voy a cortar un pelín. No me gusta que los tags tengan ahí un trozo enorme de puntilla ni de tela ni de nada, ¿vale? Me gusta que tengan algo, pero que no sea... bolitas, pomponcitos, a este la antelina y a este otra puntilla. Y poco más, o sea, lo he decorado de forma sutil, suave, para que tampoco nos cargue mucho porque, bueno, está ya con bastante espacio y no queremos sobrecargarlo porque si no, no va a cerrar. Esta tarjeta me encanta, es que me encanta mucho. Y esto es cómo ha quedado el fotofolio. Sí, no os lo dije en la primera parte, pero si queréis ponerle en el lomo alguna decoración o alguna cosilla, tenéis que hacerlo antes de ponerle el papel que va cubriendo, ¿vale? Ya os enseñé cómo decorar un lomo de un álbum, os dejo por aquí el vídeo. Y este es el resultado. Espero que os haya gustado, la verdad a mí me ha encantado trabajar con estos papeles.
es una gozada, porque de verdad son unos papeles súper bonitos, súper gorditos, una textura estupenda, pegan súper bien, no se doblan, no se arrugan. Así que seguro que no va a ser la última vez que trabaje con ellos. La colección me ha encantado, los proyectos de otoño-invierno me encantan. Me gustan mucho los de verano, pero los de otoño-invierno también. Bueno, es que me gustan los proyectos en general. Y nada, si os ha gustado tanto como a mí, darme un like, suscribiros para no perderos nada. Me alegro de que sigáis aquí conmigo y nos vemos en el próximo vídeo. ¡Hasta pronto!